وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formaiye, "مروا صبيانكم بالصلاة إذا بلغوا سبعا، واضربوهم إذا بلغوا تسعا أو 10، وفرقوا بين مضاجعهم." Ruáingga zuban cíka cíkir morkozor torfóttu añí añár hotá, Ruáingga hotá iínoré buzíbo de ítarar hañsé, hás gorí Ruáingga koumor hañsé, maa baf óite ustad ókkolor hañsé añí aroz gorí de, ze uggwá hádis córif añí foijjí, ibár maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "مروا صبيانكم بالصلاة إذا بلغوا سبعا." Tuáñrar fuain 7 bosór óile ítarare nomás foribálla hoó, hoó. Amor goró, hókum goró. Yáni mana boyan goródde, hókum goró. Tóile nomás foribálla hókum goillé, nomás foribálla hókum goríbar agottún nomás yían íte foillé óde uá no foribó né, óide nomás óite yar agottú zoruri kessú fakna fakir masala gura fua hísafe, gura morto maiyafua hísafe. Ar nomazor hom az hom óde eddur nomaz sombone de eddur masala mosil tare cíkai donnan zoruri de yían maa bafolla Allar torfóttu nobir áta hoiyé de yían ettú buzá zar hádis ibár táka zar. Accá. Ekkán. Yar baade 10 bosór óile nomás no fori no fare fán hámaha maitto hoór. واضربوهم. Yáni nomás hámaha fore fán goitto hoór de maron. Nomás no foille maro tó fora foribo. Maille hámaha foribo, gura foinde dóra. Te yar baade arekkán ki hoiyé, "وفرقوا بين مضاجعهم." Ar ítarare afosor maze bisán forók gorí do. Ek mocórir bútore ek bisánor maze ezzon ezzon berai dóri letfua gorí tákito noiddo. Zar bisán tare, zar mocóri tare, zar baluc tare, zar kombol tare, zar keta tare, zar cára tare, engoríyore tarare táka bosíb. Accá. Gúm hoó de yían mootor bái. Gúm gile manúic mori giyói. Maincór córom haya ekkán ehsas asé de, maincóttu yían no táke. E hotalla, cóitan to insánor fúañti asé. Cóitan maincór fúañti asé. Cóitane dhoóñr dhoóñr hórabi ókkol goráibo. Onora buzí faro. Ze koum, bout koum, dórmo sára koum zetará asé, ítara cóiyan setonot uddá, bolke bout raza de badcá cókti ki asé. Abu Taher Koramotir zobanar maze íbar mosolok héen accíl. Bafe zíye neká cádi gorí faitto, bafe zíye de asé zul zai faitto. Eddur foijjonto haya forda gorí zagói. Gúm hoó de yían aró hótara. Gúmor maze manúicor ehsas, akol, buddí hoçé zagói. Moijje fán. Mootor bái hoiyé gúmore. Hotalla mootor halotor maze. Illa gúmor halotor. Honó ekkán dhoóñr dhoóñr ham, hórabi ham ói zai fare. E hotalla buliyóre 10 bosór óile salak soturo buddí ó de, beggín siné de, e hotalla bisán forók goitto hoiyé. Te yíanoré nomásor baade kiyólla hoiyé, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomás hoó de yíane maincóre hórabittú, guná hamottú basá, aifor hamottú basá. Aifor hamottú basá. Tóile nomás no foillé manúic hóraf óite óite hoddúr óibo hoilé, báiye, bóine, maye, fuaye, ene bóine, bóine, zíye, bafe, honókkán hórabi goitté no córmaibo de, hé durot foijjonto foóñsite fare. Cóñço táite loti guná hamottú basaibálla, gunát bazé de rasta hín bon gorí dibálla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar torfóttu fúniyóre iín ecára goijjé. Kiyólla? Ibá Kuran ayat noóileyo, ibá Allah taalar torfóttu hoiyé de hotá. Kiyólla? Allah taala formaiye, "وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم." Allar torfóttu Kuran Córif hísabe ziín nazel ór, híinoré boyan gorí dibálla yó tor hañsé añí mana motolob ókkol nazel gorí de hoó. Kuran Córifor córa, Kuran Córifor mani motolob ókkol, iín Allah taala ye nobir hañsé nazel goré. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Háir, mot hotá óilde ki buli hoilé, añárattún somosto guná hátattú nizor fuain aindóre basaibálla buli óre rasta gorí diya foribó de. Ere foila ham óilde ki, nomazor mosala mosili 7 bosór óite cíkai, zeddúr fare eri. Toi nomaz asé mar fúañti, bafor fúañti, bor báiyor fúañti. Mane nomazot tiya gorai diyóre, mosjidot loi zaiyóre, engori goríyóre, nomaz foraiyóre, adot banai, 9 bosór, 10 bosór óite óite nomaz hámaha fore fán, nomaz no foille beci dhoóñr guná de, dur buz foide de, héndilla goríyore duniyair burai beggún Allar naraz de ham, cóñço boro mazila, beggúnottú nize baze basibar ekkán rasta gorí diya foribó. Yián añárattú ma bafottú yó zoruri, fuaindor ustad ókkolor zimma loiyé de foraibó buli hoiyóre, honna foraibó, adob akhlak cíkaibó, din cíkaibó buli hoiyóre, ustad ókkol inottú yó zoruri. Te ehón fuaindor hañsé añárattún ze kitab fottor ókkol asé, bála ham, bura ham, guná ham, gunár ham, sóabor ham mutallek ze kitab ókkol asé, iín oinno bácar maze asé de, oinno báca loiyóre elómdar bana, bála bura de sina zana. Iín hókkololla ekku fuan ói no fare, ekku borabor ói no fare. Lekin nizor zubanor maze óile ekku borabor. Ehón nizor zubanor maze lekáfora goitté, uggúa leká no lane rosmo. Ibá añárattú ehón tojoruba óiye, añárar koumor bútore yó bout zone bout dheikká horof loiyóre nizor zubanore lekíbolla saiyé. Ene Ibrahim alaihissalatu wassalame ebbar beilore rob hoi saiyé, ebbar sanore hoi saiyé, ebbar akkanore, ebbar akkanore hoi saiyé. Mogor fisóttu tuaiyóre Allare dase sóiyi mabud diyan lob faiyé. Allare sóiyi mabud diyan lob faiyé. Héndilla añárattú yó ó koumor horof loiyóre ebbar lekí saiyé, arek koumor horof loi lekí saiyé, Pakistani loi, bade Yurupi koum, American koumor horof loi, héndilla Barmis koumor horof loi, héndilla aró bout kessú loiyóre dase lekí saiyé. Mogor céc mec hí mumkin no uza. Ode ode honnúa loiyóre uza hoilé beggúne kobul goré, beci saiyé kobul goré de, alok koumor, alok zubanor, alok horof ziba asé, iba beci saiyé kobul goijjé, ehón dase iba salu asé. Mogor e salu óiye de jinis yián bon gorí dibálla hodún de asé, e zamila goríyore, kobira gunár murtakeb nize yó ór, koumore yó gumra bonibálla buliyore. Kiyólla tará goré de iín ehón age yó no yó, yó óibo de no, salu óiye de ziba asé, Rohingyar de asé, e Rohingya leká, e ziba, e oinno honó koumor honó leká loi no bone. E iba zetta salu óiye, yar rasta ibar gán bon gorí, bon ói zagói de, einla hodún rasta iktiyar goijjé, nizor gán óibo de no, salu óiye de rasta gán bon óibolla buli. Hétolla beggún hañsé aros gorí de, onora beci huciyar urir sáte ham goró. Ziba salu ói giyé goi, beggúnor koumot ói giyé, koumor de asé, aksar afrador hañsé ói giyé goi, ar Rohingya koum zeçé zeçé asé, ze decót, fottí decór maze iba ói giyé goi. Ei hísafe ei Rohingya zubanor ziba niki Rohingya leká asé ya, alok honó koumor no bone, iba loiyóre kitab lekíbolla, iba loi cíka cíki forafori goríbolla, ar uggúa mazottu golaiyóre, dua salam maze no foribólla buliyóre, beggún hañsé añí aros gorí. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.